Hello guys, tabuk hwnkhe chwng hachwgo thangwi tongo. Nokni okhor laijak chwng. Nokni okhorwi dogano habwi manwi rok pai tubaijak. Tamla jiya. O jiya pa sele nahari tak bokong su bokong biyang nukjakya oi ko. Seler pura seler. Phola bolok khaina bagwi thang hwnkha. Mai sawo yakhwnwi. Bachwi kwchak hwnkhe tei jotoni slai kusu hwnkhe chwng bwsai aswkno chwng charjon phaio. O hachwk aswk hakchalo chwng charjon phaio. Abo se dara kwchar hwnkhe bwtwi khe dialogue ri rwkha. Mas kaisa jotoi tei mwkhwtwng pailiya pho bokno atwi hwnwi sai rw biskara. Joljago ta thani hwnwi mana khaimani phaio. Hwnkhe bo o mane chini nok bai phaio yango dogan gana hwnkhe no hachamchiro hwnkhe no malai rikha. Bo tip twlang thango bazaro. Tamo se wngkha mo mas kaisa jotoi tei mwkhwtwng kwchar nangya. Waisa joljagwi sai tong thango. Chwng tamo tamo mamo tini phunukgano norokno. Taklaini chwng hachwgo thaya ko hwnwi. Phaikha ta hwnkhe chwng bo ayang Telamura bo thangnai bwla, chwng 2 tarikgo Telamura thangsinai. Mo vlog hwnkhe to bodino nukno saimanya, chwng ayang nogo thangwi no nuknai. Yango hwnkhe net rok kisa problem wngma bagwi upload khaima glak, ayango thangwi nuknai o vlog. Hwnkhe nai tongdi, onek sal kho, onek sal kho, chwng tabuk se nok ganani se kutul kho. Chwng tini kunu najakya hai phano tam tam nakha dogano. Phunukgano ta chwng nokni khe kunu tubujakya. Himna tongkho, onek himna tongkho. Tabuk Mendi o thangkha se, Mendi ni se o twisa lama bwswk himna nangkho. Ani agini simi regular vlog nai phainai hwnkhe sinai. Sema bo chwng thangjak ekbar. Lengo. Mai bwsa bai khe phaikha hwnkhe. Labar bagan mang background tai hwnkhe. Labar bagan mang hwnkhe ba. Tak tak buphang rok o buphang bwlai thwima swmai aro ba. Uff. Lengo lengo. Mai sap sap khe phaikha. Finally, chwng sokpaikha. Mendi haba rok kwsa paikha, hinma kha ta. Aswk khe bolong bolong phaikha chwng. Muya phaimani jaga wa bolong. Aborok phaibaikha pura no norokno phunukliya ta. Sokpaikha, sokpaikha. Hwnkhe ang tabuk ukuluk twi khai tongmani video vlog ta. Hwnkhe blur dangno saimanya. Himmani pura lengsukha chwng. 30 minute bai aswk hakchal jagao sokpaio. Naidi bwswk khe dokhana. Gonta kaisa rok lama o 30 minute bai sokpai. Aswk khe dol. Mangni hwnkhe cycle chalogo. Hwnkhe chwng mangni khe himo. Hwnkhe naidi yang rogo naithotok no wng tongbaio bolong phano hai se. Eko nok nukha. Mendi o sokpaikha. Tabuk hwnkhe bolong bolong himna nangliya, tabuk khe bong para kisa kaui ni twisa lama himna nangsinai ta hachwkni twi. Yang kheno hari bag bo khaklaijak. Waisa phano ongko sariwi para sariwi thana hamaswk. Bini mai rok tongo, oro maichurok. Chwng hwnkhe, chwng kwnwi hwnkhe maitugo se mai songjak, hwnkhe waisa tei khoklai tubuliya. Ujung khe songkha ma songwi rikha, tin borok wngkha na. Makham pura lagi pata. Bobo. Oh, o ta kok sana boya de ba? Kheto awar. Bo yango o jera hwnkhe tongthogo do, meni phano. Tongthothok hai wng tongo ta. Oro da. Tong khaina pha? Oro da? Oh. O club ni nangma. I, i, i. Oro wan ta. Abo no nugun saka. Akhon saimaya ta. Oro wan chung program phai waisa phuru iko thali buphang dong ya da, ya jaga phuru. Oh. Nga ba chini nogo soi tong kha ma sik bile. Akhon horo phaima ba saimaya ta, horo hwnkhe ba chwngno iko o lama tini tubuo aphuru. Hwnkhe o jaga khe chwngno mai chariwo ta, o current khuti ukulukni nogo. Atwng ta. Hwnkhe mo borok chokdiri sini jakha. Borok chokdiri tamo. Ang yang twi lai se saimaya. Tabuk se o buphang, o buphang thaichuk buphang nugwi se saimano. Hwnkhe nok bo naharwi naikha hwnkhe chwngno mai chariwo saimano ta. O ma sirok songwi sokha. Tongthogo guys, nani tongthogo pura. Kheto awar. Totally tole tongthokjago ang mendi rogo. Mane jaga mane tongthothok hai tongo ta chini parani hai wngya labar bagan mang. Amtwi khumrok bo haino kheto kwchak kwchak rok naidi. Chini para khe khali labar bagan tongthokya. Hwnkhai ani bwsani para bo kheto awar jibon nukjakna kwrwi. Tongthokya. Ani para bo mwtwi, ani bwsani para bo twi. Ang agio ta uansukmani. Ang kheto awaro, mane kheto awaro tongnai. Chwla bai kaijaknai hwnmani. Amtwi chwla bai khe ma kaijakliya. O para o tongnai mane tam sanai kheto awar kwrwi jagani chwla bai ma kaijago. Ha. Ta he. Ba, amo thaichuk buphang kotorma. Ho, nobar sip sip tongthogo, tangla phuru rogo bo oro tongthok ta. Ba, ta ta, hintero. Borok khe buini sakang sakang sokpaiwi cycle bai. Lenawi tonglaio. Nwng tabuk ang samano, tini to chwng hachwk phaiya diba, mendini hachwk hwnkhe. Mendini no masa chwla. Hai phano ang ukulukno naharjakliya. Hwnkhe kok sai phaimani nwng jodi nai tong hwnkhe map khai ridi, tangwi hwnkhe kok saimaliya. Ang lasio amtwi kheno sajak hwnkhe abagini nwng jodi o vlog nai tong hwnkhe nakardi. Tangwi hwnkhe nwng kok saphano ang kok saimaliya ta. Aswk mane kok samani ang kok saimaliya ta. Buibo tongkha ta se. Lasijago ang. Ne, ode hinwi sao ta, mane bini video, nini video naio, nini vlog naio, hinwi sao. Amtwi khe sajak hwnkhe tongthogo onek no. Tongthok phano. Mane hinano dam kotor, akhai kotor hinwi hinano, dam gwnang kok saya amtwi rok phano hinwi mano. Oko nakardi tangwi hinkhe ang amtwi niya. Ah jaga o borok bo tongo hinkhe ang lasio ekhonoi kok saboliya ta, hai ang khe to. Tam sanai nijini, tam sanai, ko viewers rok bai ba tang kok sayang na ba sao. Ang saliya ta lasiwi. Ang khe chwng finally twi lama himsinai. Nahari bwswk naithothok. O mayo, o mayo. O mayo, naithok. Chwng charjon nahari. Naithok suka nahari. Than nok, nok, than nok, photo bunai. Than photo bunai nang. Naithok sugo nahari, naithok sugo. Camera rok bai photo shoot ma khai khe. Pura long dress rok kanwi akanai. Khapiya tong, khapi baio. Tabuk photo bugana hino, guys. Wngkha aswk kaino wngo. Tabuk khe o twi lama himsinai. Wngkha rok, hapi rok hamna wngkha ba juda twi ta. Tabuk se first omono. O, ati jadu pa. Ang sam juta kai phainai di, guys. Baban juta kai phai. Baban juta bai hinkhe himtogo. An juta bai hinkhe himtokya, guys. Samne. Hama sla. Oh. Oh. Tem tongna bla ha bisingo. O sutkuk di ta. Sutkuk. Sutkuk o gamsa bai o mok ko. Tabuk so tei chwng. Usuk ma kha. Yang kha to nok ni tuma semo. Mikhon chajak mamang. Kaham maya borok bangsuka tini. Borok kha. Oro kwrwi kha. Piring. Borok bangsuka. Yang kha bui hui hoklai tong. Chwng simi ya, chwng si charjon bui bwswk phainai tong. Omayo swkang swkang bolongo hablai. Ta kha oro wano chwng tiyar khailainai. Mai mi songjaknai jaga. Borok tabuk yang hugo kasana po. Huk kwcham ta. O iko gari tong bole jaga o. Gari tong ko. Ta borok hugo kasanai. Hingke. Tabuk ang khe gudok khainani bagwi mwkhwtwng rok tiyar khaibainai. Toktwi bo tongo chini. Toktwi pengnai, gudok khainai, usundui, o jaga tongo usundui, usundui kholnai. Mwkhwtwng helem baikha guys ang gudokni bagwi. Yang wasong phongna nai tongo twi naina hinwi. Bajai song khe ko yango thangjak, hugo thangjak. Se buisama huk khaimani jaga o ta. Hingke background o norok gan khorang phano khnai tongmano, yango huk hoklainai rok borok kwbangma 20-30 jona rok wngano pho. Hingke chwng bo ayang aswk hakchalo thangliya gana o no tini mane mai mui songwi chasinai hinwi. Mai to already nokni tubujak, hingke nok oro o khe mui simi songsinai ta, hingke ang gudokni bagwi hingke to ready khaibaikha. Hingke tabuk su yakhonwi boksanani simi se hingke norok phunukgano. Eko gudokni bagwi hingke ang ready khaibaijak, yango mikhon, yang lephang, o yang alu, oro moso khagwi tonikha, piyaj tongo, berma khe wngkujak kho, themai bao hinwi se ang mwtwi khe toni udo guys. Hingke yang khe bo bol thumka bisingo. Hingke tabuk chwng twi khogwi nainai hingke. Bason rok khe borok phaiwi no wngkusitu, ama swk chwng balsiya. Hingke tabuk ang haino tongma slai, usundui kisa kholgrana oroni usundui pengwi chanani. Gan khorang bai akhon bai haino. Baksa mungkha chini gudok, iko yang kongnwi. Wngkha mang kongtham khana kongbrwi, gudok mang. O, gudok mang pasta. O jaga toktwi, o toktwi nahar pherak khai. Sido. Thai phukla jak hin saya diba nono. Eko yango tei kongtham tongkho, kaisa usundui tongjak, kaisa toktwi, kaisa gudok tongkho, hingke yang kongnwi, yango kongnwi eko gudok lai tongo. Yang kai khamba nungjana. Omo, omo, mwkhang sitra suka kohai taiwi. Yang khai aswk lainai chwng. Ayang khe pura cholai tongo party. Gan bai akhon bai. Chwng tini borok kom phaima ba chwng khai siring siring khai ta. Ta khai gudok bo twi twlangana. Tei kaisa tiphilna. Yang khai kotor. Tini kha. Toktwi. Nari ko toktwi. Rom di. Toktwi yang de. Mobile khe chikon thai khe yang khai bwswk bang. Chwng khorok bwrwi chanai se swk kwbangma hwnkhe. O, chini tharu kaisa salma tong khubla. Ayang tei kongsa muna tongkho, usundui. Mwkhang rok. Halat kisa kharap wngjak, guys. Nwng tei naithok suka. Toktwi kai somda nang khana ya. Hamjakmani gam bai gam, naithokmani dam bai dam. Chwng charjona phaini tini lab leng sio. Gudok bo kothok jat wng suka tini khe. Bwtwi bo bangliya. Waisa bini. Tansa. Nwng nogo twlangmaya. Chabaya kha, ano nogo twlangnai. Chabaya phano. Omo chwng chab chabaya ta kun dino. Hingke tam khe bo charta wasung khibisa. Tam khainani. Oh, khuri ta. Odo kisa omo kholop iwano. Odo. Themai rok bawo. Ako hapang o naphuru hai khe nai man ta. Themai rok bawo bela. Finally, tabuk khai achuk laikha. Waisa bai chwng nang nang khe charjon phaimani ba. Kok bangna nangya. Abo se mui kothok kwrwi jo guys, tok twi simi se. Abo mui kothok sini. Budok. Hingkai. Thok suka sini. Usundui pengjak. Oh. Chini mui pura. Abon ta, abon ta, natural ta abo. Chini chana hingke abon ta, bolong rok phai. He da, ihinde. Oh. Kumi jang pura tini. Kuda bo thok suka, buti bo bangya. No usundui pengma bo thok suka. Tok twi bo thoka. Sudi kwrwi ni bagwi kuphur wng tongkha ta. Pura mui thok suka tini ni. Tei pengjak wngkha. Nor khai. Motom mui tongkha, wasung ni ba motom wng tongkha. Nor khai danda sao rok hin tongo no. Danda ya. Danda saya chwng. Ehe. Aswk chwng tam ba maisa na maisa yo. O chini kana o chwng maisa mani saka o no, huk tongo. Yang o. I kono rok hokjak rok nukna, o rogo. Gairing tongo. I ko saka o gairing. Hingke chwng tabuk chalai tongkha ta. Video khai manglak. Chabai phunuk siwan. Tabuk hingke chwng nogo kiphilai tongkha. Mai rok kwmasa baino, mwkhango tamo aswk bothrai wngbaikha, saiphano maliyo. Lephang tanwi tongo borok hingke tabuk. Mikhon rok hingke tei tana nangliya, je mantwi mankha. Lephang hingke tabuk kisa tanwi twlangna hinwi tanai tongo ta. Ang khe saimanya, ada kota siyan. Mikhon bo lephang tongo tabuk siya. Chwng gwnwi no tal. Kwnwi se sinnai, kwnwi se tannai oro. Nini tola oi, sako nangano. Vlog bo bwswk jani lok khana saimaliya. Thaichung pura no dol kaisa tha o chwng sai ang sai di ba chini saka phaichungo ho khalani tong hinwi. Hinkhe o program o phai phuru mane bini bahanok bai solaio hinwi samani o bai. Bo bai malai ri rwkha hinkhe ang vlog khaijakliya ta borok pura dol kwbangma hinkhe gan bo tamlai tongo hinkhe ba. Chwng bwswk jani len no saimaya ko. Tabuk mendi o sokna se tong khumo jomo. Chwng kisa se kutul phai ko o jagani.